Фашистскай Германия хара санаалаах сиэмэх аармыйата норуоту имири эһэр кулут оҥостор сыаллаах Сэбиэскэй Сойууска өмүтүннэрэн саба түһэн алдьархайдаах өлүүлээх-сүтүүлээх сэриини саҕалаабытыгар аҕаларбыт, эһэлэрбит барахсаттар Аҕа дойдуларын көмүскүү дурда-хахха буола 1941 сыллаахха бастакы хомуурга ыҥырыллан Нам улууһун нэһилиэктэриттэн хомуллан Туллук биэрэгиттэн уу аалыгар олорон сэриигэ аттаммыттара. Кинилэри атааран, кэргэттэрэ, оҕолоро, чугас дьоно биэрэктэн далбаатаһа ытаһа хаалбыттара. Билигин ити мэҥэ таас аттыгар туран ол хартыынаны өйгөр оҥорон көрдөххө, ол кэмҥэ тиийбит курдук сананаҕын, кытта кинилэри сайыһаҕын. Сорохтор бу сэриигэ баран Биһиги көлүөнэһиттэн 5 сылы быһа сэрии диэни билбэккэ дьоллоох олоххо олорорбут туһугар геройдуу охсуһан сырдык тыыннарын, олохторун толук уурбуттарын, сорохтор өстөөҕү кыайан-хотон Берлиҥҥэ тиийэ сэриилэһэн дойдуларыгар төннөн кэлбиттэрин санаан, махтанан, кинилэр сырдык ааттарын кэриэстээн, кэлэр көлүөнэлэр кинилэр оҥорбут улууканнаах хорсун-хоодуот кыайыыларын умнубаттарын, кэриэстииллэрин туһугар өйдөбүнньүк буолан бу мэҥэ таас турар. Биһиги Нам селотун Хардыы скандинавскай хаамыы группата бу мэҥэ тааһы көрөн харайан, турар сирин ыраастаан, чөл туруктаах көстүүлээх буоларыгар кыһаллан, тупсаран көрө-харайа сылдьыбыппыт үһүс сыла буолла. Кэлэр өттүгэр мас олордон сибэккиннэн симиэхпит диэн баҕалаахпыт. Бүгүҥҥү Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр уонна Кыайыы 75 сылыгар аналлаах тэрээһиммитигэр бу Мэҥэ таас туруоруутун бырайыагын ааптарыгар уонна туруоруутугар бэйэтин кылаатын киллэрбит Дмитрий Михайлович Елисеевкэ кэлэн кыттыыны ылбытыгар уонна ахтыылары оҥорбутугар баҕа санааларын эппитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Ону бэрт итиэ мин нэһилиэктэр главалары улууска таххыам диэн таххан поддержкалан ману туппуппут. Манна буоллаана Кэбээйиттэн, Уус Алдантан базанан кэлэннэр балтараа тыһыынча киһини уоссанан илдьэ барбыттар. Мантан биһи Намтан була 401 киһи бу биэрэктэн барбыт. Бу биэрэктэн баралларыгар биир историческай хаартыска баар. Ону Хатын Арыы музейыттан киирэн көрүөхпүтүн сөп. Ровно ол атаары кэмигэр түһэриллибит хаартыска баар. Ити оҕото единственный хаартыска үһү. Так, онно ахтыы оҥорбуттара, манна улахан мероприятие буолбута. Нэһилиэктэртэн бары кэлэннэр тыл эппиттэрэ. Аҕаларын атаарбыт дьоннор бэйэлэрэ эмиэ бааллар этэ. Олор тыл эппиттэрэ, хайта атаарбыттарын кэпсээбиттэрэ. Уопсайынан бастакы хомуур буоллаҕына Якутскай куоратынан киирэннэр барбыттар. Инньэ гынан олор бэлиэтэммэттэр хайдах даҕаны улуус аайыттан киирэн барбыттар. Онтон бу иккис улахан хомуур мантан ол базанан тиийэн илдьэ барбыттар. Туохха тиийэ Осетрова буолла дьиҥтэ. Онно тиийэн тимир суолунан илдьэ барбыттар. Сөп. Бу нэгэ тааскаттан мин билэрбинэн биһиги хардыы группата сиэптэспиппит хас да сыл буолла. Онон быйылгы 75 сыллаах Кыайыы юбилейыгар оттон маны кырааскалыахтара үн диэн уонна көрө истэ диэн эрэлбит улахан. Бу туох үс сыллааҕыта эрэ кырааскаламмыта. Мин бэйэм иккитинэн истэн кэлэммит кырааскалаабыппыт. Онтон ыла туохтуу илик. Манна мероприятие ыыта сылдьыппыт. Приюттар Аппааны оскуолатын оҕолоро игин кэлэннэр кыттыылар манна сибэкки дьөрбөтө уураммыт эмиэ аҕалар күннэригэр бэлиэтээбиппит. Туох былаана традиционнай буолбаккаттан кэнники хаттары соло игин суох буолан хаалан хаалбыта. Онон бука диэн оттон бу памятник көрөстөөйдөргүтүгэр уонна бу Кыайыы 75 сыллаах юбилейын өссө үрдүк тэрээһиннээхтик көрсөрбүтүгэр диэн баҕарабын. Баҕарабын. Расцветали яблони и груши, Поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, На высокую.